26 Assembly Constituency ni East Champahar Mayung Kwthwini takhuk Rotiranjan ni bupha thwi thangnai Mongol Debbarma ni makhlai pandani bagwi chubachu khlaikha Tipra Mothani adongrok. Chubachu khlainairok wngkha West Champahar ni Tipra Mothani member song tei thangwi manjagwikha Tipra Motha Khowai District ni Working President takhuk Tithit Debbarma. Puilano chini social media no hambai, tei chini media person no hambai. Chwngno obo hai watwi jora phaiwi chwngno bwsa logi rwma bagwi. Chwng tini 26 Asrambari ni wngwi chini West Champasora o kaisa chubachu khaina phaijak. Oro chini takhuk Rotis Bil Babu, Mongoljoy Debbarma Chakra, bo o songsarno yakar thangkha. Chwng tini o bongni nukhungni kok khnaui chwng chini Tipra Mothani wngwi bong nukhungo chwng kaisa chikonsa chubachu khaina phaikha. Oro chubachu khaina wngkha, chwng West Champasora-ni no, oro chwng nukha na chini oro gana o chini takhuk Gonjon song tei Nintu song tei chini borok Sukumar song, Mano Khuichal song, oni song tongbaio, tei kwbangma tongo baksa phaiyarok, chwng jotono kwrwini bisingtwi phano rang jono kisa misa chubachu, rang rilaiwi chwng tini mairum tei alu kisa misa chubachu khaikha. Chwng kwbang rina muchung phano, chwng bwkhalai tongo hai phano. Chwng usuk kenrwi kisa chubachu khlaikha. Chwng saimama hai, bongni nukhungo tini tei kiphilwi phai khna hwnkhe bongni 13 din eba sraddho. Aswkno hambai.